ini pertama sekarang ni ditimbulkan dengan satu siapa nama tadi? Ramjan ya. Ini adalah masalah pertama dia. Ramjan ya. Dia punya permit dia mati bulan 9. 7 hari bulan 9. Sekarang ni masa Covid ni saya nak beritahu sekarang ni sebab di Malaysia ini dan bukan di Malaysia, kebanyakan negara-negara masih tutup untuk kemasukan dan ataupun keluar daripada negara masing-masing untuk Covid sekarang dah naik. Jadi kita tak dapat buat apa-apa sebenarnya macam persoalan yang semalam yang di Kota Ganginam yang bini dia meninggal 2 hari, tapi kita tak dapat usaha. Kita cuba, kalau tak ada Covid mungkin dia dah balik, tapi sebab Covid dia tak boleh balik. Itu terpaksa dia duduk di sini dululah walaupun bini dia sudah meninggal. Dia sampai tunjukkan gambar yang bini dia itu dikapankan betapa sedihnya. Saya pun sedih juga tengok tu, tapi saya nak buat macam mana? Sebab kita telah cuba menghubungi pihak immigration untuk membuat urusan tentang pekerja asing ini. Saya akan buktikan lah. Ini bukan ngomong kosong Pak. Ini bukan ngomong kosong, ini adalah kebenaran. Saya sudah pegawai dan sudah pergi buat permohonan pada 29 hari bulan 6 ya. Tapi dia kata temu janji hanya boleh dibuat pada 29 hari bulan 9. Bermakna 29 hari bulan 9 baru kita boleh pergi kepada pihak immigration untuk membuat urusan, segala urusan tentang pekerja asing ya, yang untuk sama ada untuk buat lanjutan atau buat nak balik form ataupun sebagainya. Jadi kalau sebelum 29 hari bulan 9 ni kita tanpa surat temu janji seperti ini, kita pergi immigration di luar saja dah dikena halau balik, tak boleh masuk ya. Jadi itulah yang perjanjian yang kita buat pada immigration. Tapi malamnya 29 hari bulan 6 kita buat, dan dia suruh datang 29 hari bulan 9, sedangkan sekarang baru bulan 7 Pak ya. Jadi pada 29 hari bulan 9 baru urusan seterusnya boleh dilanjutkan ya. Jadi yang nak balik dalam bulan 5, bulan 6, bulan 7, bulan 8, bulan 9 sendiri pun tidak boleh lagi ya. Itu sebab senangnya bulan 10 lah baru boleh ada pergerakan, baru kita majukan permohonan kepada immigration dan pergerakan itu akan ada dalam bulan 10. Kita buat rayuan ke, buat apa macam mana untuk yang nak balik tu bulan 29 hari bulan 9 ni lah insya-Allah ya. Itu yang dipahamkan oleh pegawai yang selalu pergi ke immigration. Dia kata dia dah ada sekotak pasport dan dokumen-dokumen yang akan dibawa. Mungkin dia 1 hari suntuk di immigration ya, untuk menguruskan inilah kemasukan untuk lanjutan permit ataupun yang urusan form. Jadi macam yang saudara tadi Ramjan bulan 9 dia tidak boleh balik dalam bulan 9. Seawal-awalnya pun dalam bulan 10. Sebab 29 hari bulan 9 baru kita boleh majukan kepada pihak immigration permohonan, segala permohonan yang ada. Okey, itu adalah temu janji pihak immigration kepada kita. 29 hari bulan 9 baru boleh berjumpa dengan dia. Sebab dalam Covid ni apa yang diwakilkan oleh kerajaan sehingga 31 hari bulan 8. Okey, bila dia buka 31 hari bulan 8 terlalu ramai yang berkusu-kusu ataupun datang ke pejabat immigration sehingga dia mengumpulkan temu janji. Tak ada temu janji tak boleh masuk sebab terlalu ramai ya, yang pekerja ladang, pekerja kilang, pekerja suri rumah, pembantu rumah dan sebagainya, terlalu ramai. Sejak perladangan saja, kalau di FGWPM saja kita ada 32,000. Baru FGWPM.
belum IUI, belum tabung haji, belum apa yang syarikat-syarikat lain, belum pembantu rumah ya, berjuta. Jadi pihak immigration tak sanggup nak menangani masalah ni. Jadi itu yang dia bagi kita temu janji. Masing-masing yang urusan ini dibagikan temu janji bila yang kita akan berurusan dengan dia. Jadi yang kita dapat untuk kita hanya 29 hari bulan 9. Apa yang kita boleh buat sekarang, yang mana macam saudara kita yang ini permit dia mati 7 hari bulan 9, kita akan buat bayar SP. Satu, kita akan bayar SP dulu, dan kita kena renew dia punya permit dulu, baru sistem boleh jalan yang bawah. Kalau kita tak renew permit dia, sistem bawah tidak akan berjalan. Bermakna kita buat permohonan kom tu tidak boleh bergerak ya. Jadi siapa yang nak rugi kan? Sebenarnya syarikat atau majikan pun tak mau rugi. Seperti bapak ini ya, kalau saudara ini, kalau dia mau pulang, motor mau pulang kan, jadi kita harus bagi dia pulang kan. Jadi untuk apa kita perhabiskan duit untuk 1.200 lebih kurang untuk sambungan dia punya permit? Bagus sebab kita bayar ISP terus langsung hantar pulang kan. Tapi disebabkan oleh sistem dan itu adalah dia punya prosedur, kita terpaksa bayar dulu 1.200. Kita bayar dia punya formema untuk kita untuk hidupkan dia punya sistem, untuk bagi dia balik. Tapi itu terpulang pada dia nanti. Tapi kita kena renew dia punya permit dulu baru boleh permit. Bila dah renew permit, baru kita boleh mohon kom. Itu dia punya prosedur dia Kalau ikutkan syarikat memang tak payah renew, tapi itu sistem nak kan. Dalam masa itu kita dalam 29 hari bulan 9 ini kita orang kemukakan permohonan, bukan masa itu juga kita dapat. Dalam masa 2 atau 3 minggu baru kita boleh dapat tahu. Kita boleh baru dapat balik. Mungkin dalam sebulan baru kita dapat pasport kita balik. Mungkin itulah yang saya cakap, dalam bulan 10 ataupun bulan 11 baru boleh bergerak. Yang sekarang ni jadi apa yang ada sekarang, kita teruskan kerja dulu. Teruskan kerja sementara menunggu kita punya permit disambung ataupun pasport yang tamat dibuat. Kita kena kerja dulu, daripada kita duduk dorong menganggur tak ada gaji. Jadi kita kena kerja dulu sehingga permit tu siap, kita baru uruskan yang seterusnya. Ini adalah prosedur, bukan yang kita tak mau, bukan kita paksa. Kita sambungkan permit, kita paksa dia setahun lagi kerja. Tidak. Kalau nak balik waktu dah dapat pasport, dah dapat permit tu, nak balik, kita akan uruskan untuk balik. Itu adalah kerugian syarikat lah tapi syarikat akan cuba uruskan yang sebaik mungkin. Hanya waktu dia special SP itu adakah ditanggung oleh TKI ataupun Special pass tu ada ditanggung oleh majikan atau syarikat. Apa yang ditanggung oleh pekerja adalah, satu, kalau mati pasport. Pasport itu adalah ditanggung pekerja. Waalaikumsalam warahmatullahi. Satu lagi yang ditanggung oleh pekerja adalah dalam musim COVID ni, COVID-19, yang mana nak balik kena pemeriksaan doktor. Pemeriksaan doktor untuk mendapatkan surat jaminan ini adalah termasuk dalam sini. Dalam penerbangan sekalipun dia ada berkata, kalau nak balik mesti nak buat pemeriksaan doktor. Pemeriksaan itu adalah lebih kurang dalam 320 dan itu adalah ditanggung oleh pekerja. Ini kenyataan dari ejen pesawat sendiri Pak saya bacakan. Semua tetamu Air Asia baik yang melakukan perjalanan domestik maupun international wajib membawa dokumen berikut satu, identitas diri atau KTP atau tanda pengenalan
lainnya yang sah. Kedua, surat uji rapid test dengan hasil non-reaktif atau surat keterangan uji tes PCR dengan hasil negatif yang berlaku maksimal 14 hari pada saat keberangkatan. Ya, ini bermakna Bapak kalau nak pulang tak ada surat uji rapid test ni untuk COVID, Bapak tidak bisa pulang. Ya, tidak boleh naik atas pesawat. Jadi kena bayar itu. Kalau musim rapid ini Bapak harus pergi ke rumah sakit untuk buat tes ini dan bayarannya adalah ditanggung oleh Bapak sendiri. Lebih kurang dalam 320 begitu dan 320 atau 300 itu kalau musim rapid, musim COVID. Kita harapkan COVID ini akan berakhir cepatlah. Kalau COVID ini dah tak ada, bermakna dah tak ada lagi lah ujian ini, terlepaslah 320 tu daripada Bapak semua ya. Tapi yang mana nak balik tu untuk sekarang ini sehingga diwakilkan COVID dah tak ada, memang kena pergi rumah sakit untuk buat ujian. Ya, itu paham ya? Ada yang paham? Ini sebab ini adalah arahan ya, arahan dari pemerintah ya. Sebenarnya ini masih COVID ini pemerintah negara masing-masing sendiri pun masih melarang yang ada yang di sini untuk pulang ke negara masing-masing, yang di negara masing-masing yang di luar masuk ke dalam ya. Ini sebagai contoh daripada Gubernur Nusa Tenggara Barat ya. Ini daripada Gubernur sendiri yang melarang pekerja untuk pulang bermasa COVID. Ya, saya boleh bacakan di sini daripada Gubernur Nusa Tenggara Barat bahawa untuk menjaga dan memberikan perlindungan kepada masyarakat, Gubernur Nusa Tenggara Barat mengeluarkan maklumat. Satu, melarang warga masyarakat Nusa Tenggara Barat yang berada di daerah pandemik COVID-19 dan luar negeri untuk pulang ke kampung selama masih berlangsungnya pandemik COVID-19 ya. Barang siapa yang memaksa diri untuk pulang ke kampung, maka kepada yang bersangkutan akan dikenakan status orang dalaman pemantauan ataupun OPD dan terhadapnya diwajibkan untuk menjalani masa isolasi diri selama 14 hari. Ini adalah kenyataan Gubernur sendiri ya. Dia sendiri melarang sebab takut adanya COVID ya masa ini. Jadi kita terpaksa mematuhilah. Sebenarnya bukan kita yang melarang, bukan majikan yang melarang untuk bapak-bapak mau pulang, tapi pemerintah sendiri yang melarang ya. Jangan salah paham. Nanti ada salah paham katanya kita pihak majikan yang melarang sebenarnya. Sedangkan pemerintah boleh membenarkan. Tidak ini saya baca bukti ini bukan omong kosong, ini sendiri dari pemerintah dari Gubernur Nusa Tenggara Barat ni, siapa namanya? Saya pun tak pasti tak pernah nampaknya, sorry. Zulkifli. Siapa namanya ni? Zulkifli Mansyah. Baru lah. Yang baru. Ini adalah kenyataan dia sendiri. Jadi bapak jangan salah paham. Bukannya dari pihak majikan atau syarikat yang melarang ya. Tapi adalah dari pada pihak pemerintah sendiri yang melarang. Jadi dari itu, dari sementara yang kita masih dilarang ni, kita tak ada pergerakan, yang mana nak balik, yang mana nak datang. Memang yang dah balik itu ya, dah balik ke sana masa COVID ni tak boleh lagi masuk sini. Sehingga bulan 1 Januari atau Februari baru boleh masuk. Itu terlampau panjanglah cuti dia di Lombok, yang mana balik Lombok sebelum COVID. Lepas tu kena COVID, dia terpaksa cuti panjang lah. Maksud saya kalau saya ada pula masa saya juga dulu dah. Okey. Masa tu dia pun hubungi saya. Dia nak tanya macam mana ya, apa status dia. Boleh masuk lagi ke tidak? Yang bercuti, Yang bercuti. Boleh? Boleh. Dia Kalau bahagia. kalau bercuti tu, kalau ada sekarang tempoh dia kata dia balik tu, tempoh permit dia masih lagi tinggal 3 bulan. Kalau ada dia lanjut sampai bulan 2, berarti permit dia, pasport dia dah tak ada dah.
Dia hidupkan dia punya pasport. Lepas ni permit tu bila dia sampai sini, kita akan cuba renew permit dia balik. Itu yang dia orang petikai kepada saya kan. Saya pun nak jawab. Saya Pasport kata, tu kita buat kan. Kalau yang penting pasport dia hidup. Kalau pasport dia hidup, dia boleh datang. Boleh datang. Dia immigration tak akan tengok permit. Dia permit ni waktu untuk kerja. surat jalan dia mati pada contoh kalau dia 45 hari. Surat jalan kita laku atas tu je. Ataupun kita daripada unit kita hantar satu surat kepada dia supaya dia balik ke Malaysia. Itu satu jalan juga, boleh juga. Tapi kalau dia nak datang sendiri, lepasnya dia datang, dia urusan dia kemari, sampai sini kita akan uruskan dia punya macam penyambungan permit, semualah.